Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Yang terhormat Bapak Camat Belawa, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati Ketua Yayasan Hilaluddin, yang kami hormati Bapak Ketua BPD, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, padaloni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena engka manemokki nappitotoro maddeppu-deppungeng ri onrongnge dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj. Mamugi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala warengngi petunjuk, nailolongengngi siaga eganna aguruang iya weddingngi mancaji laleng asalamakeng ri lino, lebbi-lebbi ri ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Peristiwa Isra wal Mi'raj, ada beberapa hal yang melatar belakangi peristiwa ini, termasuk ale malebbi'na Nabitta pada toha narampewi denre anak-anak kita ini, bahwa pada tahun itu Nabi dalam keadaan berduka cita. Ya, bettuanna nakennai sara loppo ale malebbi'na Nabitta. Aga sarana Nabitta wettuero? Nomoro siddi nasaba mate kasi benena, yasengnge Siti Khadijah, yang selama ini yang selalu mendampingi beliau, terutama dalam hal waramparanna Siti Khadijah de' namo nacappu, nasaba magai berkorban untuk perjalanan dakwana ale malebbi'na Nabitta. Tidak lama kemudian, mate si kasi amurena riaseng Abu Thalib. Ya, iyaro Abu Thalib alena tuli simata jampang ale malebbi'na Nabitta. Sampai-sampai ale malebbi'na Nabitta de' gaga warani kecca-keccai, nasaba magai sibawa alena Abu Thalib. Na iyanaro maladde sarana Nabitta nasaba mate amurena. Tattambai sarana nasaba wettunna mate Abu Thalib, de' gaga napuada werekkada la ilaha illallah. Bahkan ale malebbi'na Nabitta sendiri bici'i amurena, "E amure, bacai la ilaha illallah. Iyapa matu menganro-anroki ri yolona Puang Allah Ta'ala." Sampai tiga kali itu pada akhirnya ditegurlah Rasulullah oleh Allah. Aga teguranna Puang Allah Ta'ala? "Innaka la tahdi man ahbabta." Tania idi Muhammad marengngi patunjuk tauwe namo mani to ripojimmu. "Walakinnallaha yahdi man yasha," naiyakia Puang Allah Ta'ala tu marengngi patunjuk tau napeloe. Aja na seddi tanra sini to beketere makkedae, aja lalo gaga mettuangi alena. Melainkan tania pammasena Puang Allah Ta'ala marejji tapagau seddi adeceng, narekko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Na iyaro yasengnge pammase itu bisa datang karena terbiasa. Biasa melakukan kebaikan itu datang rahmat Allah. Nah, contohna sini contoh bikin kedere. Iyaro yasengnge amateang, de'ki gaga misseng makkeda kenroki matu mate iye. Engka moga tau patuntung na to mate, de' toga to mate pallawana seumpamanya. Yaregi matinro maneng ite na to mate. Makanya ini setiap saat kita butuh itu rahmat Allah. Iya. Ini tania pammasena Puang Allah Ta'ala itajeng, de' tulle puadai la ilaha illallah. Ini saya ingatkan ini. Makanya ada perlu, engka kada perlu itu lima deceng. Aja laloki tacoba-coba bawa oto, iya ko de' nengka tagguru mappalari oto. Aja lalo tacoba-coba bawa motoro. Iya ko de' nengka tagguru mammotoro. Ya, jangan coba-coba bawa mobil kalau tidak pernah belajar naik mobil. Jangan coba-coba mati kalau tidak pernah belajar mati. Iya guruangngi yasengnge mate, mesti yagguruiwi nasaba manessa iye. De' napada itu makkeda loki magguru mappalari, bara engka otoku, dito jaji engka otota tamate, dito jaji degaga. To, de' tamacca mappalari to, de' to namage degaga. Tapi iya mateangnge de' nacoco, de' nayaggurui, pa manessa mateki matu. Iya. Tadi itu jam 5 saya takziah di Massepe. Ya, wenni namate kasi bali bola ero. Nappaka melo paja mattakziah, engka si pabbiti, "Ustaz, loki mite bali bolata siwalie." Maga naseng, natajengi keputusatta naseng. Ipaje mattakziah lo sika mitai. Kada pekko Ustaz, sibawagi lo rumah sakit, ada ku pakkitakku aja natabawa lo rumah sakit. Tajagaini kasi aja natasalaiwi. Saya tinggalkan pas menuju ke sini, engkani tau pulang, labani Ustaz, pangujuni. Yasengnge amate sini tomatoa malebbi'e. Iya. Nah, olehnya itu, iyana perlu yaggurui, yasengnge magguruki mate. Magguruki mate kinroi ri wettu melota matinro. Maga nasaba iyaro yasengnge mate massilessureng matinro. De'to nacedde tau, Pak, matinromi naterru mate. Engka yolona pesantrengnge diallekkuang, cewek umur 21 tahun, matinromi ero wenninnaro, ele'ni siladdanni emma'na teddu sini tomatoa malebbi'e engka, jadi ternyata apa yang terjadi? Lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tania. Saya ke Pinrang diundang takziah, Bapak Ibu yang hadir, pole kasi majjuma. Lisu lo bolana matinro-tinro, narapi assa, siladdanni benena teddu, ternyata tau mate pale iteddu. Namaga na kira-kira acilakang, narekko mateki nasaba de'ni puada la ilaha illallah. Nah, ini penting. Jadi, perluki magguru. Kiaseng magguru, namo iya mita pole lisu matu lo bolata, insyaallah. Aja lalo taliwu ko de' tapura majjenne. Anak-anak kita ini biasakan, Bapak Ibu yang hadir. Iya. Anak-anak kita ini dibiasakan jangan tidur sebelum berwudu. Kalau perlu sejak kecil. Ya, okko bola ero alhamdulillah, ya baru umur 3 tahun. Alhamdulillah. Dekko engka muka okko bolae atau ada uminya itu saya tahu. Aja tapaliwu ko de' tapura majjenne jolo. Jadi dituntun pertamanya, Pak, dituntun pertamanya. Iya. Iya, ko makkukkoe menderita apa yang lupa ini, alena namette. Abi, berwudu dulu. Kenapa? Dari sejak kecil kita biasakan. Apalagi bangsanana tomatoa itu, Pak, iko tomatoa tu ya wissengi macawe ni mate. Dewa beli. Iyana matoana tauwe macawe ni mate, pada memang ni. Itu. Nah, sekarang biang hadir. Jadi, to majjenne setelah itu baca surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Setelah dibaca itu, Bapak Ibu yang hadir, tiupkan pada telapak tangan. Setelah ditiupkan pada telapak tangan, nappa yasseppengi sininna watakkaleta. Itulah etika Nabi yakko melo matinro. Nabaca tiga kul itu, setelah itu nabenrungeng yakko liu leppa lima, nappa naseppa sininna watakkalena, insyaallah. Pura ero matu, narekko to melo matinro, Bapak Ibu yang hadir, ibacani doa tidur, "Bismikallahumma amutu wa ahya." Engka to kita makkeda ahya wa amutu, tidak ada masalah. Na iya ko liwuni, takkuragai laloi tabacai la ilaha illallah, walaupun hanya satu kali. Namo sicemmua. Niga misseng, Bapak Ibu yang hadir, yakko matinro ke terus mate, insyaallah, karena tu ada takkatani masa ni. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah," naseng Nabitta. Nigi-nigi tena cappuri werekkada la ilaha illallah, majeppu dipastikan masuk surganya Allah. Jadi ko meloki matinro, ko liwuni, asal tengngerang ero. Walaupun hanya satu kali, Bapak Ibu yang hadir, la ilaha illallah. Naiyakia makanja iyako yaleng pengantar tidur, bisa menenteramkan jiwa, manyameng tinroe. Iya pale ko materruki mate, fa insyaallah, saya yakin ada keberkahan ucapan la ilaha illallah. Nah, ini. Selanjutnya, mau biasanya bagian tadi. Iyanaro duka cita Nabitta, kembali kepada persoalan. Tidak lama kemudian, nasaba mate ro benena Nabitta, mate amurena, Nabi menuju ke Taif untuk memberikan dakwah. Bettuanna jakkammu kopiro naseng melo natarima tauwe dakwaku kasi'na, weddingngi tabbura-bura iya saratu e. Ternyata latu koro, tellu ambo kampong nonroi mappermisi de'ga malengngi isi. Malah justru dihina. Wedding muka gaje kasi palettu agamana Puangnge, iya'na isuro ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda ro ambo kampongnge, de'na gaga tau isuro, na idi isuro. Bayangkan sedih. Nabitta pada de'na gaga tau isuro, na idi isuro. Apa sa Nabitta nasappuru arona kasi pindah lagi ke penguasa yang kedua di Taif itu. Di penguasa yang kedua aga naseng, "Hei, iya ko idi memang nasuro Puangnge naseng palettu agamae, maruttungi bocokna tana Mekkah." Bettuanna masola kampongnge. Nah, apa yang terjadi sini, teman-teman, lebih kengki hadir? Lette si lokko ambo kampong nomor telu. Lokko ambo kampong nomor tellu, lebih hina lagi, biang haji caranya berbicara. Aja naseng wewa kada, de'na gaga to wedding lengnge wewa ada ko puraki wewa ada. Pada akhirnya apa yang terjadi sini, teman-teman, lebih kengki hadir? Iyana he, gangkanna kasi lisu Nabitta, ya suruh rempaki. Dilontari bawa yang haji. Wettunna nirempaki, dirempaki roko masyarakat e, rakyat anak muda e di Taif, datanglah Jibril minta tawaran. Eh, Muhammad, kega pada yakko wakka iyaro bulue, nappa upateppai maneng iyaro sininna ro to maddempoe. Aga naseng Nabitta aja. Kali magi, kali kotani alena mateppe anakna pau taja. Iya. Napa makkeda siaga, pekkoni ko makkotoi anakna? Makkeda appona pau taja. Mala Nabitta nakka limanna iya dua, farafa'a yadaihi. Terus dia berdoa kepada Allah, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh Puang, taringi kasi petunjuk, de minisseng aro narempekka. Nah, tatambai sarana lima lebih Nabitta, tidak lama kemudian, maka diperintahkanlah Jibril untuk menyampaikan kepada Muhammad untuk perjalanan Isra wal Mi'raj. Nah, sekarang sini teman-teman hadirin. Iyanaro melo ipatarimaiyangngi Nabitta pabbura sara, aga iyaro? De lainna banna sempajang. Iya pabbura sara, Bapak sekali lagi. Degaga cau ipabbura sara kaminang makanja ina tutungatta. Puang Allah Ta'ala mappagguruangngi, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Pancaji pattulung ri seseta sabbara nennia sempajang. Magi naponriolo Puang Allah Ta'ala sabbara nappa sempajang? Makkeda iya, iya se'metto itu angke'na sabbara e naiya sempajang. Iya. Bisa dibuktikan. De'gaga pakkasiwiang wedding sukku narekko de' na to sabbara pegau. Massempajangi ko wettu pellai na de' to sabbara, marommo de' to mabbajaju massempajang. No? Teddeng sabbara e. Apalagi ko kedi makkeda, "Anu banni, Pak, mapella jaga mi gorengngi." Jadi taccinampo meni massempajang. Itu. Aja menna ko puasa tauwe. Kalau puasa dengan tidak bersabar, ai. Nappa tama tangasso merru wettangi. Ya ko rawenni, magani, de'na merru, paggaruru. De'na paja malu lisu mite jange. Na iya tona jange tu pena itanga, pena matangnga. Kenapa? Kesabaran sudah mulai menghilang. Wih, lu ipan lagi maji di pernah mangaji masjid. Iya. Apalagi kalau persoalan haji. Selalu saya sampaikan jamaah itu. Kalau saya memberikan manasik haji, saya bilang, "Iya ko meloki lo Mekka siap-siap metoni manrasa-rasa." Iya nengka to melo Mekka cia manrasa-rasa, i tabe. Deni isa makkeda sukku moga tu hajita talisi. Nasaba iya ko lo te Mekka tauwe siap metoni manrasa-rasa, magai nasaba iya tu deceng maloppoe anrasa-rasappa najaji napodi papole. Na tena deceng biccu ko tana Mekka, deceng moppo. Iya ko de nasabbara tauwe essoi, labe'i sempajang lorona sibawa assarae, magai panasnya luar biasa. Panasnya luar biasa. Iya ko wenniwi, mangaribi, isya, jamenna ko subuh, magai matekko pole mabbalanca. Ya, jadi itu sabbara labai. Semuanya butuh kesabaran. Itu sebagai bukti. Yang kedua, Bapak yang hadir, irite wassele'na, yase i wassele'na sabbara e nai sempajang. Iyako engka siji selletta passempajang, sempajang duha, sempajang tahajud dan sebagainya, itu satu pertanda bahwa hamba ini banyak bersyukur kepada Allah. Orang yang banyak bersyukur, apa kata Allah? "La in syakartum la azidannakum." Na iya to mega sujudna, mega sukkuru'na, iya to mega sukkuru'na, aga naseng Puang Allah Ta'ala, itambah pulani dalle'na. Nah, tapi narekko tau sabbara, aga jawabanna Puang Allah Ta'ala? "Innallaha ma'as sabirin." Na iya to sabbara sibawai Puang Allah Ta'ala. Kamu pagaccaui narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala, de'na gaga. Iyana pentingna Bapak Ibu yang hadir riasengnge sempajang. Sebagai inti ceramah pada kesempatan ini, iyanaritu sempajang. Melo manekka podakki makkada, Bapak Ibu yang hadir, marejjing tu napagau anana'e sempajangnge, iya ko de' nissengngi sura'-sura'na sempajangnge. Iya. Kega sura'-sura'na sempajangnge? Baca Quran. Pekkoni carana ta melo makanja sempajang ko de' nisseng mangaji? Ah, inilah kita butuhkan dengan pendidikan agama. Iya. Upodangngi Bapak sekalian terus terang makkeda iya makkukkuewe, ina tania sikola agama, marejjing napagau tauwe sempajangnge, Pak. Iye. De'to wakkeda maja ko de' nassikola agama, de'. Tapi itulah yang kita saksikan sekarang. Iye. Iye, na tania sebagasanna anak-anak ta makkukkuewe, dari pendidikan agama, marejjing nisseng dio junnu'e. Aja menna yasengnge mangaji. Iya ko de' nisseng mangaji ana'e, to sukkuru ko meloi matinulu massempajang. Iya. Ina kanjani si pendidikan agama. Terkadang ada yang mengeluh, aga najama ana'e ko massikola ko pendidikan agama e. Engka moga najama manci pegawai negeri moga. Ah, keliru kitu. Tassalaki je tu kede memmatero jama-jamanna tau. Iya. Tapassikolani bang ana'ta ko sikola agama e, serakka ko Puang Allah Ta'ala. Di samping itu tetap berusaha. Bagaimana usaha orang tua? Tello doangengngi, lisu lo bolae tampi toi. Itu kan begitu. Ya, ko makkeda tau sikola agama de' manci pegawai negeri. Ah. Maegani ko alumni dari pesantren, saya sendiri dari Madrasah DDI Amparita, Madrasah DDI Aliyah Pangkajenne. Iya, Sekolah Tinggi Agama Islam DDI Pangkajenne, sibawa mukka alena pekkatua yayasan. Itu. Saya alumni SAI DDI, Pak. Nanti S2-nya di UMI. Alhamdulillah, mancaji pegawai negeri matokki. Nasengngi de' gaga jama-jamanna tiko pole pesantrengnge. Wah, iya, iya, Pak, nappa ka sanawiyah, najinna na jama-jamang, apa tu disuro ka bang? Jama-jamammu iyaro. Itu. Iya, Bang, kalau masih kayak saya, iya, iya, macet bang, biccu. Kayak anak waktu kona anak biccu. Lettu aku kue, biccu. Itu. Ah, tapi engka to kelebihan apa? Aku engka biccu nangka kelebihan, matanre kelebihan. Kan begitu. Jadi, isuro bang, saya tamat Aliyah, iya ko lisu ka lo kampongnge, alhamdulillah, Pu Imang, assalenita na kowe, ko jolo na, barakka na pesantren. Passempajang. Saya tamat pas Aliyah, alhamdulillah, engka istilah dikontrak ceramah ko Ramalangi, bisa metu kapang masigi tamalae, dikontrak 1 bulan. Alhamdulillah, saya sampai di Wonomulyo. Ya. Nah, dikontrak Bapak Ibu yang hadir maccarama ki. Jama-jama mana mo iyaro? Makkukkuewe. Najinna ni jama-jama. Melo na kurang lebbi siulagi maccenne. Biasa tabbekka tellu sesso, Pak. Ele, pura loro, pura to keppa. Sideppe-deppe yo biasa di pura mangaribi, terus pura isa. Iko mabbicara jama-jamangngi tauwe, insya Allah. Arseraka Puang Allah Ta'ala, demi tu nacocok narekko de niyakkuragai agaga jolo. Jadi iya anatta iyo sukkuruki maraja umi hadir, dia kokko sikola agama, sikola anatta. Aga sukkuruka maraja di tomatoa ko. Nomoro siddi iya moro jolo ampe kedoe. Mabbicara makkeda idi emma, idi nambo. Manyameng seddi tu? Ih, anutta iye mbo e, enga duita. Mana ko makkeda anummu? Enga dimu. Wih, aga itu ki? Jadi mu. Ih. Aga itu? Makkeda mana, wih, pikun aku makkeda itu, kenro ko mela di nasa dia utu bola. Itu ni. Mega yonroi. Kurang ajarnya lah, Bapak sekarang. Tapi insya Allah, okko sikola agama, engka yaseng pendidikan akidah akhlak. Iya ko engka taruntu anana madrasah, pole pesantrengnge na kurang ajara. Insya Allah, engka motu motu nangka lettu ni maringerrang. Iya. Insya Allah saya yakin seperti itu. Barakka'na sikola agama biang hadir. Iya kokko pesantren itu, okko madrasah upoda tauwe. Sebenarnya iya kokko i pesantrengnge, jangan utamakan ilmu, tapi utamakan keberkahan. Artinya apa? Namo ceddimi paddissengeng ilolokko pesantren, ko napabbarakka Puang, ipake salama lino akhirat. Iya, tapi matanre paddissengnge na de'ga barakka, ipake makkasolang-solang. Iya, iya deh, anakta. Ya. Olehnya itu saya memotivasi Bapak yang hadir, anak-anak kita ini insya Allah. Tapassikola ko sikola agama, bahkan kalau perlu penghafal Al-Quran. Iya. Jadi, iya moro jolo mabbere kadae. Monri pero matu insya Allah, iya ko maccani nassempajang, engka napaddoangetta tuli melo doangki. Iya, terutama tu. Nah, iya ko maccani tau massempajang, leppe tanggung jawab ni. Iya ko maccani melo doang, engkani saro. Kan makkero. Ko de nassempajang, iya mupa matu menjadi penghalang. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Idi maneng tu pakkampiki, tapertanggungjawabkan matu irona Puang Allah Ta'ala sininna tampi. Iya, makanya Gurutta Zainuddin MZ selalu menyampaikan almarhum ini waktu dia ceramah bahwa tidak sedikit orang tua tidak jadi masuk surga. Kenapa? Terhalang karena anaknya lalai dari tanggung jawabnya. Nah, ini penting. Jadi biasa apa datang makkeda, iya ko idi bapak-bapak e ko makanjani sempajatta e, lisuki jo paresse sempajanna beneta. Pangka toje wita bene, alena 01 ko bola. Iya makkeda kaga na pale onro te di ko bola, nasa 00 mai ya, Ustaz. Aga diaseng nasa. Upodangngi biasa kita sempajang-sempajang meni, masa nda alemu muala sarah. Iko lagi ni semakan aku kayak muliwang mai suruga. Au, de naga. Iya riasa 01 benena ko bola. Iya, engka tonga to tu makkunrai pa alena jago ko bola, pokokna pada mi cukireng tette lakkainna. Iya. Iya ko manenna i benena maccurita tappa coppa, tappa jollo metto, aja mette ko de misseng. Wih, kasina. Alena jago. Ada yang paling hebat lagi, ketika saya cerita ini, tappa makkeda ro ibu e, engka pa jago Ustaz bali bolaku iya. Makkeda kaga jagona naseng, iya tu biasa bolae, asenna lakkenna ko yasi'na mabangnge to. Makko mato ko bola te. To? Asenna lakkai koro yasi'na mabangnge, yapo naseng ero, asenna metto benena. Bayangkan hebatna ero tau. Engka mali suselle matu. Dena melo iya ko asenna lakkenna koro bettuanna bolaku, iya tena bolamu. Asenna benena. Coba dibayangkan. Ya, ko makkoni keadaanna makkunrai, marajji yatoro. Iya. Coba. Jadi taparessa jolo, tanggung jawab tu di urane beneta iya. Pura paressa ro nangnge idi makanya sempajatta alhamdulillah beneta, anakta. Mega wita tomatoa ko ke mau tabe, saya minta maaf dengan sangat. Pada yurusu ale. Dena jampangi wijanna, dena kena parengngerangi, dena kena ceceri. Iya, biasa moga tu parengngerangi wijatta. Nah, de massempajang tu. Lo majjuma. Coba. Iya. Aja kama matu seri mundinna Puang Allah Ta'ala. Makanya saya kagum ketika ada ibu-ibu dari Kalimantan, dia bawa anaknya ke pesantren. Maccarita ro ibu e. Makkeda wettunna naseng, "Ustaz, meloka kasi bawa anakku lokko mai e, we, bali bolaku aga napodangang lahe, lemmu to nyawata naseng da. Pada anakta maka melo massikola ko allakko ana siddi-siddi burane. Malasani matu, manni matu, we. Makana bela tapassikola." Woi, gana naseng podanga. Cica ma naseng mappebali podangngi tappa takkajenne. Makkeda maddasa, "He, lebbi mo iya manrasa-rasa essoewe, naiya napanrasa-rasa matu Puang Allah Ta'ala seri monri." Subhanallah. Ko makanjai paham. Iya. Saya teringat almarhum orang tua saya, ambokku, Bapak Biang Adi, Pak, iya, kan makkeda ma ambokku, Pak Guru Profesi. Jadi makkeda ma iya ambok. Iya pona makkukkewi tae, matanre toje gensina mo paggalu bapak to. Balena makkeda ambokku pernah paggalumi. Idi biasa iya pada kate bapak ko pegawai rambona. Iya makkukue nanae je kamu pak dompeng, bapak to. Itu. Jadi, saya punya ambo itu, alhamdulillah, Bobi yang hadir. Waktu saya mau sekolah di madrasah, di SMP, oh, macai i. Kuku sikola na, tena sikola agama paja massikola, aja massikola na. Ini tena sikola agama paja. Nero wettu iya, mitau ka tamo ko madrasah, pak, disa mangaji. Ima kapikku na mattamo ko desa mangaji sa, okko piro nakmu tamacca ro. Okko piro tamacca, okko mettomi ro tama tau jolo magguru mangaji na macca mangaji. Saya masuklah di madrasah, alhamdulillah. Ko karo macca mangaji, Pak. I madrasah e. Jadi, iya metto tu ko makanja i pahanna to matoa tabe si minta maaf. Nala sara wijan. Engka to tau de najampangi, pokokna sibalutta ni janana nasa, Puang meni misseng. Wah. Salah to iji. Itu. Engka metto tu matoa yang adi liwat tikanna. Sepajaki na. De napaja kongka sisopamanya gurutta lo boleh. We, milo tulung akkasi, cappeang akkasi anakku gurutta. Wedding kami mattuju. Engka si ustaz naressi wae. Ndadi marri asoraki majappu wae. Boleh ke daerah Mamuju, ceramah peresmian masjid, Bobi yang hadir. Wah, nonno ka, engka mappammula mabbere wae. Oh, de naga. Asal to mena madden saka mopo, Ustaz. Kayak Ustaz, we, betta-betta anakku, Ustaz. Milo tulung, kasi milo amai, kasi namano anu. Namittang katoro, aga tosi dia sebagai lakkeku tosi ya betta. Engka to tau betta lakkainna di. Ka maga betta ni lakkai tau sai pokokna sai. De jadi massempajang aga. Iya. Jadi engka metto tu matoa nala metto saka kasi. Iya. Dan iyatu yaseng usaha babiang adi tabe, de nawedding ipake iyatu makkeda Puangnge mani misseng iya ko dega usaha. Iyatu Puang Allah Ta'ala nappitangngi akuasanna disertai dengan usaha manusia. Tabe gari, akkutana gari. Iya ko engka tau taruntu sukses, berhasil betul, tanya ki orang tuanya. Aga-aga tagoreng anakta. Pasti usahanya luar biasa. De nakkeda, "Wih, makko tomi, anu mato bang." Tidak mungkin. Pasti makkeda aga, "Wih, pekko carana ta, wih, ba'na ro accana sebagainya, wih, esso wenni kasi melo doang anak." Pokokna iyo suju paccappuro melo doang kasi-kasina. Tengnga benni moto ka, massidekka onia kasi, pabarakka'na sidekkaku pattujuang wijakku yewe, ring kesuksesan. Sedekah, sedekah, sedekah subuh, Bu, insya Allah. Aga niatta makkukkuewe umpamanya anakta meki mita madeceng, coba berkah dengan sedekah subuh, po, mamagi-magi barakka sedekah subuhku. Anakku kasi na malomo-lomo naterima paddisseng agama. Insya Allah. Jadi itu usaha. Coba kali Nabitta. Jangankan kita ini manusia biasa. Nabitta sendiri, kenapa Nabi itu ketika masih dalam keadaan bayi dibawa oleh Halimatus Sa'diyah tinggalkan Mekah ke Bani Sa'ad? Jaraknya kurang lebih 100 kilo. Coba. Magi napasalaiang Nabitta dengan pengaturan Allah dan usaha manusia pada waktu itu, termasuk usahana nenena, niga male? Halimatus Sa'diyah. Nabawa lokko riasengnge Bani Sa'ad. Apa hikmahnya? Supaya Nabi terjauhkan dari pengaruh. Satu. Yang kedua, supaya Nabi tumbuh dengan baik dengan menghirup udara segar. Itu usaha manusia. Itu. Jadi itu yasengnge kuasana Puang Allah Ta'ala, pita kuasana Puang Allah disertai dengan engka akkuregana tolino. Pada ko melo pikkiriki Nabitta, Nabinna Puang Allah Ta'ala, namo si rupa Allah tette jaga Puang Allah Ta'ala, de nakkoro Puang Allah Ta'ala. Harus disertai dengan usaha. Iya. Sampai-sampai apa katanya Sayyidina Ali? Terlambatlah orang tua yang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Tuli mo pikkiriki. Terlambat ni naseng tomatoae, mampi wijanna iya ko 15 taung sebelumna jadi. Ih, pikku yasengngi. Aga bettuanna iwi, tengkalinga maneng kaloloe. Termasuk tu meloki sappa seumpamanya keturunan yang bagus ketika mencari pasangan. Itu. Nappaki sappa rangero, akkutana-kutanangi, makkeda gurutta Sanusi Baco. Akkutana-kutanangngi je na to meloi muleppo. Aga najama emma'na, kede guru mangaji. Ambo'na nasui panitia masigi, nasui cocok ladde nitu na ala, ala nitu. Ajakka manasa musappa iyaro macommo'e, makanja'e, lambace commo'e, mpekke ri tujunna tai sapingnge. Lemmuga nyawamu manrei. Ko terpikat dengan buahnya yang cantik, tapi ternyata to cuku lo yawa Muhammad, okko te sapingnge mpekke. Dena lemmu nyawa mala. Kenapa? Tumbuh dari hal yang tidak benar. Itu. Makanya gurutta iya makkeda, iya ko tissena kada mpekka pole ri agamae, ambo pegawai sara, guru mangaji, indo dan sebagainya, alani na. Iya. Nah, nasaba magai, insya Allah, itu ya abbatirengnge de namabela. Saya biasa ditanya orang di Parepare. Pole kega ki idi na Ustaz, kayak itu Massepe ka. Kedeni gappang ku Massepe. Karena saya di Parepare, ada nenekku di Parepare. Imam Masjid Ujung Bulu. Makkeda kai engka nenekku kue, kedeni ga senna ka Kiai Haji Muhammad Nuh Abdullah. Itu nenek saya. Kada, oh, detto tu pale musalamana, anak bettuanna kabe mola lalenna. Kan makkeda tauwe, oh, wedding memang. Sebenarnya makkeda ka engka amboku biasa pangaiti, umpamanya contoh. Makkeda, aga pernah jama-jama tomatoa, kada iya amboku terkenal pak pangaiti biasa. Tentu makkeda telamu pak ladde ko tu maci pidato. Kan makkero. Dah? Nah, sama ketika orang istrinya cantik, suaminya ganteng. Toh? Macilakai ko dena macantik anakna. Ya tosi ko dena macantik amma'na, deto na magaretta bapakna, maupe itu ko makanjai wijanna. Itu. Mani tau bettuanna bengngai tau makkeda, "Lah, mana jadi nak mapute, nak keppu maneng ambo lindona." Contoh ya sekalian. Itu. Jadi ternyata, coba lihat. Engka riaseng Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak, Bapak yang hadir, bolong-polong. Keppu itu mabolong. Iya. Nah, ternyata Al-Mubarak ini terkenal dengan kejujurannya. Sampai informasi lettu okko rajae. Wettunna lettu okko rajae, makkeda iyaro rajae ro, "Sappareng iye sengnge Al-Mubarak." Isappa, ternyata ero. Pangoloni, "Idi yaseng Al-Mubarak?" Makkeda, "Iya, iyana, Puang." "Kado meka milo tulung, Bo. Idi jagai darekku iya." Kado, "Iye, Puang." Iye, tajagai. Tajagai. Sementara najagai, najagai berapa tahun berjalan, iyaro nangnge raja ero naseng, "Milo tulung Al-Mubarak, lo sama lianga gereja lo, ciddi buana dalima." Lari Al-Mubarak, mala petti langsung lari sinapenaringi punggawana. Ero raja ero. Ternyata macukka iyaro dalima ero. Makkeda rajae, "Ko jo mudeppe Mubarak, Boy." We, manaka mana? Ettana tajagai dare, manaka de dissa macenningi sibawa macukka. Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengka, Puang, de nengka wanre sana daretta tu." Keda bekko yaseng na mattong ro jaga ko. Makkeda Al-Mubarak, "Asa makkeda mita jagaianga darekku." Jaji de wanrei. Takkajenna rajae nolli maneng padderre'na. Meka tanaiki. Deto garo nengka nakecca-kecca i buana sau, iyanatu padderetta Puang, de nengka idita nakecca-kecca buana, jaga togami bawang. Takkajenna rajae nolli sisenni naseng, "Magi muciang manre sana dare'e? Naidi jagaiwi." Makkeda aseng, makkedaki Puang jagaianga, deto takkeda anre-anre. Makkeda memang aseng mangi ca manrei. Makkeda Al-Mubarak, "Mitauka patamewa takku anu de'e napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala. Walaupun nilainya sedikit." Karena raja ini kagum, Bapak Ibu yang hadir, kagum iya raja ewe, pada akhirnya melo kattanai kompo. Engka anakku makkunrai, niga cocok newa siala. Makkeda Al-Mubarak, "Sappai kallolo iya malempu e, namitau ku Puang Allah Ta'ala." Tappa makkeda raja, "Deto naje gamu sedding malempu ko tana idi tu." Makkeda to Al-Mubarak, "Idi mani." Apa yang terjadi? Napasiale anakna rajae, pokokna weddikki makkeda nonroi passulapa. Saya baca dalam satu buku itu. Pokokna makanja toni, mapute toni, mapoto toni, malempu toni. Pada akhirnya dikawinkan dengan pemuda pajjaga dara bolong-polong. Iya ko bottingngi naruntui pakkampongnge lao Ogi nasella tania tongko'na. Marommo ladde tidi makkunrai ko tello bottingngi lomi je mala dosa. Iya je ro tapa bottingngi je meni te kalamana jinci. Lisu nasella manenna nga mete bottingngi. Ka magai nasa tania tongko'na, Pak. Ajaseng nasa kuwite cantik na benena lama na ke makkoro lakkaina. Yaregi makkeda kuwite karettana, ka makkoro, ka mawatang memang jitu ko matatta meta pake mukkuru matanna tauwe. Mawatang irisengngi cantik kanre lati. Pali jaji makkeda kaya cantik beneku, kekelinna tite makkeda makko muaro pali. Itu. Nah, apa yang terjadi, Bos, kene? Sialennang iyawe napasiale rajana sebab dia kagum dengan kejujurannya, ketakwaannya, napasiale sibawa anakna, jaji indo malempu, ambo malempu, jaji anak panrita yaseng Abdullah bin Mubarak, ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Nah, itu. Ini sih yang kembali itu. Jadi oleh karena itu saya kembali kepada persoalan, makanya mesti kami itu usaha mampi wija ko meloki bete berhasil. Aja ni itu mabela asewe lagi, ikuti dipakanjakimu ampi na insya Allah. Mo pekko anrena balawe de itu napar to di makanja ampi. Makkutu tiseng iyala pasara. Terutama sempajanna anakta, sempajanna beneta, sempajatta makkotoro. Lisuki paressa. Kiasa melo ka lisuki paressa sempajatta. Tania sempajatta makkukue usuroki paressa iye. Tania makkukue. Iyaro melo taparessa mappura laloe de tajamai. Siattaung umurutta nappaki massempajang. Iyako 40 taung umurutta nappaki massempajang, 15 taung umurutta taballege, massappai 25 taung namatu yolona Puang Allah Ta'ala. Tabe, minta maaf. Degaga nasesa, bettuanna degaga dinisseng Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang lepas dari pengetahuan Allah. Mappammula ballegetta nisseng Puangnge. Tanggal sekian, bulan sekian, hari sekian, anak kita ini yang perempuan balik. Kenapa? Menre benderana. Ballega anakta. Setelah itu, mulailah diwajibkan salat lima waktu baginya. Iyako 15 taung umurna taballega, tengngerangi. Nappa 40 taung umurna nappaki massempajang, 25 taung namassappa matu yolona Puang Allah Ta'ala. Terus bagaimana, Ustaz? Adakah usaha yang harus saya lakukan untuk menggantikan ini, untuk mengqadha? Saya teringat alena gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Ya, dosen hadis kita dulu. Ya, makkeda gurutta Prof Rahim, upasikennai pendapatna Ustaz Abdul Somad. Ya. Wedding isellei sempajangnge nasaba nappaki nakenna hidayah. Nappai sessa alewe kada, "We, sessaku ji kasi seddia, egana sempajakku wella." Nappai nanawa kada, "La, tanaji pale rugi luppu, tanapatu rugi luppu ji kasi idi. Egana pale sempajang, Pak, nappai kasi nisseng, nappai engka hidayah, nappai nasaba maripani maringkalinga." We, mela nasellei. Makkeda gurutta Prof Rahim, boleh diqadha salatnya. Dengan cara bagaimana? Tassempajakki, assempajakki tabbekka dua, seddi wettu. Massempajang issa wekka dua, subuh wekka dua, to, loro, seterusnya begitu. Carana, iya ko ero sempajang pada waktu itu, maccoki ko Pu Imang, tetap niatnya pada waktu itu. Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Purai matu massempajang perlu pada waktu itu, engka si wettu nange puraki millau doang, to tettu si massempajang pattutu. To, yasengngi salat qada namanya. Nah, pekko niatna, usalli fardal isya'i arba'a raka'atin qadaan. Pakai kata-kata qadaan lillahi ta'ala. Yasengngi qadaan passelle wettu. Sama perempuan, ketika nanti bulan Ramadan, lao mapparessa ko dottoro'e, makkedai, "Kita ini hamil, Bu, 2 bulan, minta tolong jangan puasa." Jadi kalau tidak puasa, maka di sini pertama mesti fidyah. Iko yaccaki mappuasa ko dottoro'e, nasaba ada janin ini dikhawatirkan, mau bilang hadis, maka bolehlah tidak puasa dengan catatan fidyah. Siaga appidayang? Satu mud satu hari. Tapi ko meloki sempurna sukku, de na to keliru, silitere sesso. Kali berapa? Kali 1 bulan, mau 29 atau 30, tergantung puasa pada waktu itu. Niga nairiang? Sappani bali bolata kasi maderri dega nanre, kasue dega baja, kasi baja dega sangadi, naro tariang. Tessa itu bali bolata makkeda ui kasi mapeddi-peddi, iya masessa iye. Ina ribawaro, engke pidayyaku e. Tapi setelah nanti Bobiang hadir, selesaiwi ramalangnge, maka tetaplah mengqada puasanya selama yang dialpakan. Tetap diqada. Pekko Ustaz melo qada kasi, na mappatete ka anakku ye, cappu gammai wi susuku, ko de wanre, ko mappuasa ka. Aja sipalena toppengeng pasi. Pekko si ko memana ka Ustaz. Maka narepo. Engka wettutta. Itu namanya mengqada. Ya, sama dengan salat ini bisa diqada. Tapi ko engka si makkeda, "Iya lagi na iperre-perre mi na ijama." Ah, bolehlah salat sunat. Aja na sempajang ero. Sempajang fardu kedua, tapi sempajang sunata. Engka yaseng salat sunnah rawatib. Kiaseng salat sunnah rawatib? Patang rekang sebelum loro. Duang rekang monrina loro. Tama maneng sunnah rawatib ka duang rupa tu sunnah. Ada namanya sunnah muakkad, ada namanya sunnah ghairu muakkad. Yasengnge sunnah muakkad, iya motoro rawatib, bettuanna narappesi wajib. Kega monro-onronna? Patang rekang sebelum loro, tapi tetap dikerja dua-dua. Di pura loro engka si duang rekang. Oh, ko assara'e, degaga rawatib sebelum assara, tapi engka sunnah biasa. Sebelum assara, sunnah biasa. Pura assara, degaga sempajang sunnah pura assara. Engka to wita we lebbi tosi batena. Mo pura assara massempajang sunnah to. Ternyata de pale nisseng. Mangaribi, adakah sebelum maghrib? Ada sunnah sebelum maghrib, tapi sunnah biasa. Engka to wita masigi wai maka ceppa. Pabbangnge, la ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aga je tu silalona mubbiki musalaiki. Tajeng-tajemmuki jolo. Palettu bana, tappakka matoi. Maka tasedding, silo tayobbi, de mutajakki. Tajeng-tajemmuki jolo. Makanya bagusnya itu ada jeda waktu 3 menit. Areti kesempatan te massempajang sunnah. Magi itajeng-tajeng jamaah e. Okko lagi Mekka, Pak, mattajeng sampai 10 menit. Ko pura mabbang mangaribi, biasa sampai 10 menit. Apa iya pada kama pabbangnge yakko engka imangnge ta. Na iyaro imangnge maderri 10 menit mattajeng nappa tama. Magi narengngi kesempatan jamaah dari seluruh penjuru dunia untuk meraih dua rakaat sebelum maghrib. Kenapa? Satu kali salat di Masjidil Haram, 100 pasebbu okko masigi seluruh dunia. Perbandingannya. Jadi makanya ko engka sempajang sunnah sebelum maghrib sekali. Ina wedding pappada-pada waktu Nabitta. Itu apalagi kamu jama turu. Siapa? Sahabat. Iya waktu Nabitta bawiang hadir, mega waktu ro, jamaah sempajang metto mani pakkadang na to malingi. Bettuanna kaminni ko masigi nappa tama wettue. Magai nasaba de na mega kepentinganna tauwe untuk duniana, bettuanna de na mega menelli. Yapo idi mega ladde meyelli. De nappa massalawa. Nappa bang. Kebakaro, patterrumu jolo, patette piso. Bangkung. Itu azan saja sudah beda, Pak. Azan waktu Nabi, kalau hari Jumat, hanya satu kali. Cicami battau Jumat, yakko wettunna Nabitta. Begitu masuk masanya Utsman, sudah berubah menjadi dua kali. Kenapa? Sudah kesibukan, sudah mulai berubah. Engka diaseng bang, pangobbi jolo. Nappa battang wettu. Wettu Nabitta siseng battang. Engka tau tu ita makkukue kalompo, yakko maccarame ustaz e, ko melo cewa maneng ko. Melo pada-pada Nabitta. Wettu Nabitta digami. Ada juga masjid, ada gendangnya. Tak, tak, tak. Sah, beda mana je itu genrang. Aja naga genrang aku, iya biasa degaga lampu. Iye, ina deni tette ga genrang, deni engkalinga te makkeda tama wettue. Itu, tette keppa, oh, aloro. Tette keppa, asra. To, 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 jumai. Yako marepa tette jumai. Iyaro bettuinna ro. Kenapa Ustaz? Engkani mi e naseng, engka mo pagenrang, nakku maderri to mate lampu. Mana kemarin caca ada genrangnge? Ini yang banyak sekarang bikin umat pusing. Iya, sedikit-sedikit bid'ah, sedikit-sedikit bid'ah. Iya, iya ko iya ko to Wajo'e, aja na tamabela, aga pura napau gurutta Sa'ada tunta mura katenni itu, panrita itu gurutta Sa'ada, saya yakin. Itu. Nah, ini saya ingat kasih tahu mereka. Jadi, tabe, iya ko sempajang sunna rawatib pennangero, pura mangaribi engka dua rakang, pura topi issa engka to dua rakang, sebelum subuh engka to dua rakang. Sebelum subuh, iyana kaminang mawarra, iya tona digacco ega appalanna. Iya digacco hebat, dua rakaat sebelum subuh. Aga naseng Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih bagus daripada dunia beserta isinya. Jadi engka anak muda maderri mala takkaborokang ero nasaba, "Wih, baladde'ni itu paling dua rakaat sebelum subuh." Ka iya pokokna makanya pina seluruh lino. Tappa engka pola makkeda, "Engka janda koro cantik." Nakkeda, "Maka cantikna?" Nakkeda, "Pokokna cantik nasa, ih, de' nacai dua rakaat sebelum subuh." Makkeda, "Magi nasi? Siddi lino, iya itu siddi mi janda, iyaro kamana janda laleng." Begitu hebatnya, tapi siapakah yang melakukan, Bapak yang hadir? Makanya anak kita yang mondok ini, usahakan biasakan bangun subuh, Pak. Iya, iya ko biccu mupi tu nae dari sejak kecil pesantren, ilati moto subuh. Iya, makanya aja tamaca ibu iya ko anakta biasa ko pesantren engka yappi-yappi wae. Apa terus terang podakki maka redding itu jama-jama mateddu e. Apalagi ko makkamara-kamara. Aja na jolo ko pesantren e, ko konjo bolata e. Iya ko dua tellu anakta, makkeda gurutta Sanusi Baco, utama ka teddu iye, makkeda iye. Lette kalo ko suli matinro iye, moto iye. Lette kalo ko matinro si. Memang berat membangunkan anak untuk sholat subuh. Iya, jadi tabe sini, minta maaf, lebbi remmui essoe napanrasa-rasaki daripada napanrasa-rasaki matu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir saya sampaikan, yako seumpamanya de tulle iyaro, tapamegai istighfarta. Di, ataukah pamegai sempajang sunnatta matu ko ramalangi. Insya Allah, bettuanna sebagai sunnatta, kan dua rupa je tarawih di, karua, ketu 20. Kega mega? Kega mega, bettuanna jumellana 20, macam ke je matamba-tamba. Kega mega, 22 di. Kalau alena petta camat, nisseng tu makkeda, mega 20, Ustaz. Tapi makkutana sika, kega mega jamai aruwae siba 20 e? Megangngi aruwae. Nah, ternyata megangngi pojiwi cedde ko tarawe. Tapi ko mabbagaimanai tauwe, wah, melo maneng 20 hetto. Nah, tabe, mudah-mudahan menjadi barakkai, kita katunangi menre. Ko pagesennai marae, biccu taunna. Tapi alhamdulillah, saya merasa rugi kalau tinggalkan 20 rakaat. Magi ciceng sitaung, Pak, ye, to sukkuru ko to magala, madisi dapi ramalangnge, makanya paddoangenna Nabitta, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." To sukkuru ko rapi ramalangnge. Masa 20 rakanna de tulle, de to akkada sala ruai, Pak, tapi saya minta maaf. Saya cuma mau motivasi ki, jakka mata sessa le tamassu ri monri kedua. Coba nami muai 20 rakanna wettu. Ih, coba nami ka 40, 40 jam to wettu. Aga na mati no. Ko ni sas de ulle kasi maccori mangi mi kasa mai 20 de ulle maccori mangko masigi maga sa. We, maliwala dalam sina. Loka ko rasangnge, wi, liwalana setanggana. Jadi, kinra, okkoni bolata. Itu kan mapeddi kasi uttuna, peddi uttuna. Sibawani beneta aja na tau witri, lisu ilo bola ko pura tala rua, aja na tau witri, lettu'ni bolae, sibawani beneta. Kedi niga naima, ka idi naima. Kedi deje gawa apala. Alaku de na marigaga, mo seleppuri Fatihah tu rukuna. Tapi podammi beneta. Kedi na pura Fatihah ma rukuna. Mapprotes amme, qul huwallahu, qul huwallahu. Lelena apala qul huwallahu jadi turi Fatihah mi. Itu. Nah, nyamanna tu ko ki bolata mabbere jama tera, Pak, dena ni dengan alasan pura taddoang rekang ni, to gili-gili si. Jai buah kopi. Iya, buah kopi. Takkarudduki. Lo simi buah kopi mana tu? Pura minum kopi, maka tu. Makedde siki. Pura si doang rakang, gili siki. Nang engka banda talo ko masigi e. Kemana si jolo banda? Bolehkah seperti itu? Salat tarawih sebenarnya adalah salat istirahat-istirahat. Kenapa tidak diberlakukan di masjid? Kepentingan yang berbeda. Matterenangi, melo mekko, dena pada-pada maneng tette ko masigi, jadi matteru-teru tauwe. Lokko bolata idi, bani mo lettu subuh. Ko pura patang rakana, enneng rakana, aruwa rakana, toli liwu-liwu pada mangarro jolo. Artinya, motivasiki, makkeda aja tapalaba ramalangnge, taroki maroja nasaba pakkasiwiang pemilihan hadir. Kenapa? Sekali 1 tahun, tomope koi dapi matu ramalangnge, Bu, apalagi ramalang pemeng. Mudah-mudahan, insya Allah, namabarakka Puang Allah Ta'ala palettukekku iye, mengingat waktu, masih ada sambutan dari Pak Camat. Uparingerrang manekki tomatoakki engka hadere. Insya Allah anakta, talai sara tapassikola ko agamae, makkotoropi aja tapaja suju millau doangngi wijatta. Saya yakin de nengka nacakkaruddu tu Puang Allah Ta'ala mite atanna makkuragai wijanna, tennengkai nabaliwi nasaba parellau doanna atanna. Saya yakin dan percaya. Jadi aja tapaja pettu rennu mellau doangngi tomatoatta anatta. Ko engka anatta mau kita runtu betta-betta e, aja mutu tacairi-tacairi. Iya, bolehlah Anda marahi, tapi usahakan bahasanya yang tidak membawa anak ini menjadi sesat. Tapi selalulah ikutkan anak, bang aja takkoro na, man dan sebagainya. Iya, seperti itu termasuk bagian daripada usaha. Kenapa? Doanya orang tua, imma gi nillau doangngi maja, natarima to Puangnge, apalagi ko nillau doangngi madeceng, insya Allah lebbi pa natarimana Puang Allah Ta'ala. Demikian sempat saya sampaikan, taddampengika narekko engka tappasala, saya akhiri dengan ucapan minallahil musta'an wa alaihi tiklan, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.